Киләһе тәбрикләү сәламе Өфө ҡалаһынан. Ҡотлау сәләмен тыңларға ошо көндәрҙә күркәм юбилейын билдәләүсе Римма Нурихан ҡыҙы Шәймәрҙанованы саҡырабыҙ. Беҙҙең әсәйебеҙ 1964 йылдың 30 майында күркәм байрамын 60 йәшен билдәләне. Һөйөклө тормош иптәшем әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ һәм нәнәйебеҙ һине ошо байрамың менән ҡотлап, йөрәк түрендәге иң ихлас теләктәребеҙҙе юллайбыҙ дип башланған хат. Беҙҙең өсөн иң ҡәҙерле булған хөрмәтле әсәйебеҙ. Һиңә ошо йәмле байрамыңда меңдәрсә рәхмәт һүҙҙәр әйтәбеҙ. Һин донъяла иң затлы, иң изге кешеләрҙең береһелер. Беҙ һине сикһеҙ хөрмәт итәбеҙ, ысын йөрәктән яратабыҙ. Беҙҙең ҡәҙерле әсәйебеҙ Рима Нурихан ҡыҙы Нуриман районы Иҫке Бүрес ауылында ябай эшсе Яҡуповтар ғаиләһендә донъяға килә. Атайы Нурихан тома һуҡыр булһа ла, йәштән үк бик тырыш уңған була. Ҡыҙғаныс, бер-береһенә терәк таяныс булып тормош итһәләр дә, әсәләренең әсәһе Тәғзимә Шәйкамал ҡыҙы 1975 йылда сирләп бик иртә вафат була. Өлкән апайы Тәнзилә һәм еҙнәһе Рәфит уға бик ныҡ ярҙам итә. Был ваҡытта ағалары әрме сафында була. Атаһы 4 баланы яңғыҙы үҫтерә. Лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығара. Балалар иһә иҫ киткес аҡыллы, уңышлы, ғорурланырлыҡ кешеләр булып үҫә. Әсәйем атаһын һәм бала сағы менән бәйле хәтирәләрен һәр саҡ яратып иҫкә ала. Донъя булғас төрлө саҡтар була, бер ниндәй ҡыйынлыҡтарға бирешмәй. Улар алдында баш эймәй, һәр саҡ алға табан барҙы. Беҙҙе балаларында ныҡышмал, маҡсатыбыҙға ирешеүсән булырға өйрәтте. Әсәйебеҙ тыуған ауылында 8-нсе класты тамамлағас, тегенсе һөнәренә эйә була. 1996 йылдың 10 декабрендә ул атайыбыҙҙы осратып, ғүмерҙәрен бергә бәйләп, гөрләтеп тормош көтә башлайҙар. Мөхәббәт тулы ғаиләгә йәм өҫтәп 1988 йылдың мартында мин өлкән ҡыҙҙары Альбина донъяға килгәнмен. 1989 йылда ҡустым Илдар, 1992 йылда беҙҙең иң кесе һеңлебеҙ Эльвира тыуҙы. Әйткәндәй, быйыл ата-әсәйҙәребеҙҙең иңгә иң терәшеп татыу йәшәүҙәренә 37 йыл тула. Ошо йылдар дауамында ҡәҙерләребеҙ мөхәббәттә, дуҫ һәм бәхетле йәшәйҙәр. Ата-әсәйебеҙ беҙгә, 2 ҡыҙға Альбина менән Эльвираға һәм туғаныбыҙ Илдарға матур тәрбиә бирҙеләр. Беҙҙең әсәйебеҙ хаҡлы ялға сыҡҡансы Родина совхозында эшләне. Әле инде ул йән-йәнсәрҙәрен тәрбиәләшә. Әниебеҙ Рима Нурихан ҡыҙы күркәм холҡло, киң күңелле, изге йәнле кеше. Уның күңел матурлығы, эскерһеҙлеге бер кемде лә битараф ҡалдырмай. Һәр ваҡыт мөләйем, кешеләргә иғтибарлы булыуы менән үҙенә ҡарата ихтирам тойғолары уята. Ҡәҙерлебеҙ яҡшы күңелле, абруйлы, башҡаларға өлгөлө кеше. Аш-һыу тиһәң дә уның тәмле ризыҡтарынан телеңде йоторлоҡ. Ныҡлы һаулыҡ, шатлыҡ, ҡыуаныстарға төрөнөп, атайыбыҙ менән бер-береһенә терәк булып, балаларының изгелектәрен күреп, оҙон ғүмер кисереүен теләйбеҙ. Хәҙер һәр беребеҙҙең үҙ ғаиләһе бар. Альбина Хәләлиеве Рафаэль улы Данияр менән Өфөлә йәшәй. Улы Илдар һәм тормош иптәше Мария шулай уҡ Өфөлә. Кесе ҡыҙҙары Эльвира тормош иптәше Александр, ҡыҙы Варвара менән Төмәндә тормош көтә. Шулай уҡ беҙҙең ғаиләбеҙҙең тағын бер гүзәл заты Эльвирабыҙ 1 июнь көндө тыуған көнөн билдәләй. Ҡәҙерлебеҙ, күңелебеҙҙә, йөрәк түребеҙҙә булған бар изге теләктәрҙе һиңә юллайбыҙ. Әсәй, ҡайҙа ғына булһаҡ та, ҡайҙа ғына йәшәһәк тә, һәр ваҡыт һинең һөйөүең, хистәрең һәм ярҙамыңды тоябыҙ. Изгелегең, мөхәббәтең, киң күңелең өсөн рәхмәт һиңә. Донъяң бөгөнгө датың кеүек түп-түңәрәк, тормошың ҡыҙыҡлы осрашыуҙарға бай булһын. Яҡындарыңдың ҡәҙер-хөрмәтен күреп, йөрәк йылыһын тойоп йәшә. Күркәм ғүмер байрамың менән тәбрикләп, яҙ миҙгеленә генә хас матурлыҡты күңеленә йыйған кешебеҙ һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, йән тыныслығы, бәхет, шатлыҡҡа сырналған оҙон ғүмер, бөтөн изге ниәттәреңдең тормошҡа ашыуын теләйбеҙ. Әсәй, һин беҙҙең менән йәнәшә атлаусы, беҙҙең йоҡобоҙҙо, тыныслығыбыҙҙы һаҡлаусы, бер күҙ ҡарашы менән беҙгә ышаныс биреүсе, көслө улдарың менән ярҙам итеүсе кеше. Һин һаман да беҙгә терәк таяныс. Беҙҙе, балаларыңды, кейәү килендәрең менән йән-йәнсәрҙәреңде, аралар алыҫ булыуға ҡарамаҫтан хәстәрләп тороуың, иғтибарың өсөн рәхмәт. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, үтер юлыбыҙға үрнәк һин, сабырһың да, оло йәнлеһең дә беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт, әсәй, барһы өсөн дә беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге, ҡәҙер, хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанға тип, иң изге теләктәрен бөтә яҡындарығыҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Флорид, улығыҙ Илдар, ҡыҙҙарығыҙ Альбина, Эльвира, йәндәрегеҙ Даниил, Данияр, Варвара, кейәүегеҙ Рафаэль, Александр, киленегеҙ Мария һәм барлыҡ яҡындарығыҙ, туғандарығыҙ юллай. Улар һеҙҙең өсөн матур йырҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ.
Öğretici seni dostum biraz kıtlap giderge İğne mühime yaşa uzak Taza soğuna bulup yüzlerin, gözlerin şatlıkka dursun tulup İğne mühime yaşa uzak Taza soğuna bulup yüzlerin, gözlerin şatlıkka dursun tulup Doğan günün bilen sina Dilekler köp dilerge Seni maktar için dostum Sözler jitmez silerge İğne mühime yaşa jirde Bäxtli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İğne mühime yaşa jirde Bäxtli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İğne mühime yaşa jirde Bäxtli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İğne mühime yaşa jirde Bäxtli kişi bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup İşin kalsın, özün kalsın Köplerge mayak bulup Doğan günün bilen seni Doğan günün bilen dostum Mening yazmışımda yakın kişi Mening yazmışımda ak yol ko'ratusin kanatlar koyup dur turmuşqa yollasam kuvvet birdin buyuklarga sarg'an rahmat etsen yılı hütlerine rahmat etsen yaxşı kengeshine rahmatinga yoldan asqanda min baxtli esayli bo'lganda men yaşa bu dünyada qadrliyan tenha bulganda bar ko'ngildayan dil balqib tursuday nur gibi quyoshday birdan berim bag'rikayin asayin rahmat asay yılı hüdderine
Rahmat әсәй, яхшы кәңәшіңәм. Рахматыңа, юлдарды асқанға. Мин бәхетле, әсәлі болғанға. Rahmat әсәй, yıllı hüdənіңə. Rahmat әсәй, яхшы кәңәшіңə. Rahmatыңа, юлдарды асқанға. Мин бәхетле, әсәлі болғанға. Мин бәхетле, әсәлі болғанға.